Ko au Paulus Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻi he efiafi ni ki heʻetau polokalama. Pea ʻoku kiʻi maʻulolongo ʻetau polokalama ko ia angamaheni. Kae talu mei he konifelenisi, pea pehē ke ʻai ha kiʻi vacation. Pea ko e ʻosi eni ʻa e vacation, pea ko e foki mai eni ke toe hoko atu ʻetau polokalama angamaheni ko ia ʻi he uike. Ka kimuʻa ke u lave ki heʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni mo ʻetau fetalanoaʻaki ki he laukonga ʻo e uike ni, ʻoku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au, koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe fai ki ai ha teuteu, ke lava ke tokoni pē kia koe pea mo au ʻi heʻeta teuteuʻi ko ia, kapau ko e faiako koe ʻi ho lotu Lautohi Faka-Sāpate, pe kapau ko e tamasiʻi ako koe, pe ko e fefine ako koe ʻi he Lautohi Faka-Sāpate. Ke ʻoatu pē e ngaahi meʻa ko eni ke tokoni ki he ngaahi meʻa lahi ʻaupito ia kuo ke ʻosi ʻilo ʻe koe, pea ke hanga ʻo teuteuʻi. Ko hono ʻuhinga mo hono taumuʻa, ko e taimi ko ē te tau ʻalu atu ai ko ē ki he ngaahi kalasi ko ia ʻoku tau ʻalu ki ai, pea lava leva ke tau fevahevaheʻaki, pea lava ke tau fepōtalanoaʻaki, pea tau hanga ʻo ʻomai ki loto ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni, mo e ngaahi tokāteline ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻo fakatatau mo e ngaahi laukonga ʻo e uike takitaha. Pea taimi te tau hanga ʻo felingiʻaki ai ʻa e ngaahi meʻa ko ia, pea toki lava leva ke tau ongoʻi ʻa e Laumālie ʻoku ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ke lava ke tupulaki ʻetau fakamoʻoni. ʻOku ne hanga ʻo fakamanatuʻi kia koe pea mo au, fakatokangaʻi e ngaahi fehālaaki mo e meʻa ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi, pea lava leva ke tau tupulaki fakalūkufua ai ʻa e kalasi, pea fakahinohinoʻi kitautolu ʻe he Laumālie. ʻE toki lava pē ia kapau te tau mateuteu mai mei ʻapi, pea tau toki haʻu mo ia ki ʻapisiasi. ʻO hangē ko ia ko e taumuʻa ʻo e haʻu ʻo muimui ʻiate au, ke hoko ʻa ʻapi ko e epicenter ia, pe ko e ʻelito mo e uho ia ʻo hono akoʻi ko ia ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, pea tokoniʻi leva pea mei ʻapisiasi. ʻI he uike ni ʻoku tau talanoa ʻi he vahe 41 ki he vahe hono 44, ʻa ia ʻoku pehē ʻa hono fakalea ko ia tefito ʻo e uike ni: Ke puleʻi hoku siasi ʻaki ʻa ʻeku lao. Ko e tefito ia ʻo e vahe 41 ki he vahe 44. ʻI he taimi ko ia naʻe hā mai e ʻOtua ko e Tamai mo hono ʻAlo ko ia ko Sīsū Kalaisi, ki he fehuʻi ko ia naʻe fai ʻe he kiʻi talavou ko ia ko Siosefa Sāmita, pe ko fē ia koā ʻi he ngaahi kautaha lotu ko ia ʻo e taimi ʻo e kuonga ʻoʻona, ʻo e taʻu 1800, pea taʻu 1805, ʻa e ngaahi kautaha lotu ko ē ʻo e taimi ko ia, ko fē ia ʻiate kinautolu ʻoku totonu ke kau ki ai? Ko e tali ia naʻe talaange, ʻoua naʻa ke kau ki ha taha ʻo e ngaahi kautaha lotu ko eni. Ka naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo teuteuʻi e tokotaha ko eni ki he ngāue lahi ko ē ko hono toe fakafoki mai ʻa hono siasi. Fakafoki mai ʻa e siasi ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku tau aʻu mai heʻetau laukonga ʻi he ʻaho ni ke fakamanatuʻi mai he vahe 41 ki he vahe 44, ko e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻikai ko ha siasi ia ʻo Siosefa Sāmita, pe ko ha siasi ʻo ha palōfita talu meia Siosefa Sāmita ʻo aʻu mai kia Nalesoni ʻi he ʻaho ni. Ko e siasi ia ʻo Sīsū Kalaisi naʻe fokotuʻu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he fekau ʻa ʻene Tamai, ke lava ke ʻi ai ʻa e ngaahi ouau mo e mālohi fakaʻotua ke tāpuekina ʻaki ʻetau moʻui. Pea ke fakalele ʻa e siasi ko ia, kuo pau ke fakalele ia, kuo pau ke puleʻi ia, kuo pau ke fakahoko e ngaahi polokalama ʻi he siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻaki ʻa ʻene tuʻutuʻuni, ʻaki ʻa ʻene lao, ʻaki ʻa ʻene ngaahi polisī ko ia kuo ne ʻomai ki heʻene kau taki ke fakalele ʻaki ʻa hono siasi. ʻI he taimi ko eni ʻetau talanoa ko eni kimuʻa ʻi he vahe 41 ki he vahe 44, kei nofo pē foki e palōfita ia ʻi Feieti ʻi Niu ʻIoke. Hangē ko ʻetau ʻiloʻi naʻe fokotuʻu foki e siasi ia he ʻapi ko ia ʻo Pita Uitema, ko e lahi, naʻe fokotuʻu e siasi ai. Pea ko e ʻapitanga ia ko ia pe ko e uhouhonga ia ʻo e siasi ʻi Feieti ko ia ʻo Niu ʻIoke. Pea naʻe hanga leva ʻe he ʻEiki ia ʻo ʻoange fakahā kia Siosefa Sāmita ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 37 mo e vahe 38, ke feinga ke hiki, mahalo ʻoku ʻikai ke totonu ke ngāueʻaki e feinga, ko e foʻi tuʻutuʻuni ke hiki kotoa pea ʻalu e kāingalotu kotoa ia ki Ketilani ʻi ʻOhaiō. Mavahe nautolu ia, mavahe nautolu ia pea mei Feieti, mavahe pea mei Palamaila, mavahe mei Colesville. ʻA ia ko e ngaahi kolo ia ʻe tolu naʻe tuʻu ʻi he siteiti ko ia Niu ʻIoke. Niʻihi naʻe ʻi Hamoni, Penisilivēnia. Kau mo nautolu ia fakatahaʻi kotoa, ʻalu kotoa e kāingalotu ia ki Ketilani, ʻOhaiō. Ko e hā hono ʻuhinga naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fai ʻa e tuʻutuʻuni ko eni ki he kāingalotu? Naʻe hanga foki ʻe he ʻEiki ʻo fakahā kia Siosefa Sāmita ke uiuiʻi ʻa ʻŌliva Kautele, ʻa e kaumātuʻa hono ua ʻi hono siasi, ke ʻalu ia pea mo Pita Uitemā ke fai ha ngāue fakafaifekau ki he kau Leimana. Ko e ʻuhinga e kau Leimana ko eni, ʻoku ʻuhinga ia ki he kau ʻInitia kula, ʻa ia naʻa nau tomuʻa nofoʻi ʻa ʻAmelika ni. Ko e taimi ko eni ʻoku hoko e tangata ko eni ko Jackson ko e palesiteni ʻo ʻAmelika ʻi he taimi ko eni. Pea naʻe hanga leva ʻe he puleʻanga ʻAmelika ʻo paasi ʻa e lao ʻoku ui ko e Indian Removal Act, ke toʻo e kau ʻInitia, fakatau tokua honau kelekele. Pea toʻo leva nautolu ia ʻo fekau nautolu ke nau ʻalu ʻaupito nautolu ia mei he feituʻu ko ia sivilaise. Nau ʻalu nautolu ki he feituʻu maomaonganoa ʻoku ʻikai ke nofo ai ha taha. ʻI he taimi ko eni ia, ko e tuʻa tokua ʻo e siteiti ko ia, pe ko e feituʻu naʻe ʻiloa ko e territory, pe ko e feituʻu naʻe ʻiloa ko ia ko Misuli. Pea naʻe taumuʻa e fononga ʻa e ongo faifekau ia ko eni, ʻa ʻŌliva Kautele pea mo Pita Uitemā, ke na ʻalu ki ai. Ka naʻa na ʻalu foki kinaua mo e tama ko ia ko Paʻale P. Palati, mo e tama ko Sipa Pitasoni. Ko e toko fā ia naʻa nau ʻalu. Pea ko e taimi naʻa nau fononga mai ko ē, haʻu ko eni e ongo tama mei Feieti ʻo pick up ai ko ē ʻa Paʻale P. Palati pea mo Sipa Pitasoni. Naʻe talaange ʻe Paʻale P. Palati, fēfē ke tau kiʻi afe ʻi Ketilani, ʻOhaiō? Ko hono ʻuhinga he naʻe ʻi ai e kaungā tangata ia mo e kaungā fononga, mo e kaungā faifekau malanga ʻo Paʻale P. Palati ʻi Ketilani, ʻOhaiō, ko e tangata ko Sitenei Likitoni, pe ko Sidney Rigdon. ʻI he taimi ko ia naʻe teʻeki ai ke papi ai ko ē ʻa Paʻale P. Palati ki he siasi, naʻa ne hoko ia ko ha faifekau, kae pule, faifekau pule leva ʻa Sidney Rigdon ʻi he kiʻi siasi naʻe ʻiloa ko e siasi ko e Campbellite Movement. Ko e siasi ko ia naʻe fokotuʻu ʻe he tangata ko Campbell. Pea naʻe tui e kiʻi siasi ko eni mo e kautaha lotu ko eni ke toe fakafoki ʻa e siasi ki hono tuʻunga ko ia ʻi he folofola. Pea naʻe loto ʻa Paʻale P. Palati ke nau ʻalu ʻo sio kia Sidney Likitoni. Ko e ʻuhinga naʻa nau ō mai ai ko ia ki Ketilani, ʻOhaiō. Pea taimi naʻa nau fetaulaki ai mo Sitenei Likitoni, naʻe ului ʻa Sitenei Likitoni ia ki he siasi ni. Pea hanga leva he tangata ko eni ʻo ʻomai ʻa e kiʻi kakai ko ē naʻe muimui ko ē ʻi ai, ʻo nau papi mai nautolu ia ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi. Pea taimi naʻe papi mai ai ko ē ʻa e kāinga ko eni ʻi Ketilani, ʻOhaiō, naʻe ʻi ai ha tuʻunga naʻe tokolahi ange ʻa e membership ia ʻo e siasi ʻi Ketilani, ʻOhaiō, ʻi Feieti, Niu ʻIoke. Tokolahi mamaʻo ʻa Ketilani, ʻOhaiō ia. Pea naʻe fekauʻi leva ʻe he ʻEiki, koeʻuhi ko e fakatanga ko ia naʻe fakautuutu ʻi he state ʻo Niu ʻIoke, ke haʻu e kāingalotu ke nau hiki mai ki Ketilani, ʻOhaiō. Manatuʻi ko e niʻihi ʻo e kāingalotu ko eni, naʻa nau faingamālie fakatuʻasino. Māteni Hālisi, naʻe ʻi ai hono faama, ʻa ia naʻa ne hanga ko ia ʻo mortgage hono faama ke pulusi ʻaki e Tohi ʻa Molomona. ʻI Feieti naʻe nofo ai ʻa Pita Uitemā mo e fāmili Uitemā, naʻa ne maʻu ʻenau meʻa. ʻI Colesville naʻe nofo ai ʻa e fāmili Naite, ʻa Joseph Knight, mo hono fāmili. Naʻe maʻu ʻenau meʻa. Ko e tuʻutuʻuni ko ē naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki ʻi he vahe 38. Ko e hā pē meʻa ʻoku fiemaʻu koe ke ke fai, pe te ke fakatau atu ʻa ho ʻapi mo ho kelekele. Pe te ke foaki. Hā pē meʻa ʻoku ke loto koe ki ai. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke ke hanga ʻo tukuange ia. Kātoa ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Ka ke muimui ʻi he palōfita naʻa ku hanga ʻo uiuiʻi ʻo mou ʻalu ki Ketilani ʻi ʻOhaiō. Nofo foki ʻa ʻEma Sāmita ia, ʻene ongo mātuʻa haʻana ia. Nofo naua ʻi Hāmoni pea Sāvenia. ʻA ia naʻe nofo ai ko ē ʻa ʻEma mo Siosefa Sāmita hono ʻuluaki mali. ʻA ia ʻoku sio foki ʻa ʻEma ia. Ko ʻene mavahe ko eni, pea mei he ʻēlia ko eni ʻi Penisilivēnia, pea mo Niu ʻIoke ke ʻalu ki Ketilani, ko e fakaʻosi ia ʻene sio ki he fofonga ʻo ʻene ongo mātuʻa. ʻA ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni naʻe faingofua ʻa e tuʻutuʻuni ko eni. Ka ne hanga ʻe he ʻOtua ʻo teuteuʻi kitautolu, ne hanga ʻo fakahā ange kia Siosefa Sāmita ʻi he vahe 38, veesi hono 32 kapau ʻoku tonu ʻeku manatu. Te mou ʻalu ki Ketilani ʻOhaiō, pea te u hanga ʻo ʻoatu ai ʻa ʻeku lao, ʻa ʻeku fono, pea te u hanga ʻo tāpuekina ai kimoutolu. Ko e foʻi talaange, te u ʻoatu ai ʻa ʻeku fono mo ʻeku lao, pea te u hanga ʻo huaʻi hifo ʻa e ngaahi tāpuaki maʻa kimoutolu. ʻIkai ke ʻi ai ha taha he kakai ko eni hano fāmili Ketilani ʻOhaiō. Feituʻu foʻou ʻaupito eni ia. Ko hai ia te ne hanga ʻo liʻaki ʻa hono ʻapi naʻa ne ngāueʻi he taʻu lahi, mo hono tuʻunga fakaʻekonōmika he community, mo e ngaahi lakanga ʻi he community naʻa ne fua, pea mo e ongoongo ko ia ʻo e ngāue kuo ne fai ʻi he feituʻu ko ia, kae ʻalu ki ha feituʻu foʻou, to the unknown. ʻIkai ke ʻamanaki pe ʻe maʻu e moʻui mei fē ia. Ko e tui pē mo e falala ki ha tuʻutuʻuni naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua. Mou ʻalu ki Ketilani, pea te u hanga ʻo tāpuekina ai kimoutolu. Tuku muʻa ke u hanga ʻo lau atu ʻa e talateu ko ē ʻoku ʻasi ʻi he tohi lēsoni ko ia Haʻu ʻo Muimui Kiate Au. Pehē ʻe he fakamatala ʻa e talateu. Naʻe vave ʻa e tupu ʻa e Siasi ʻi he taʻu 1830 mo e 1831, tautautefito ki ha kau papi ului foʻou ʻi Ketilani, ʻOhaiō. Naʻe fakafiefia mo fakamāfana ʻa e tupulaki ko eni ki he kāingalotu. Ka naʻa ne ʻomi mo ha ngaahi pole tau. ʻI ai e ngaahi palopalema, pe ko e ngaahi faingataʻa, pe ko e ngaahi meʻa ʻa ia ʻoku ʻomai ʻe he tupulaki vave pehē ko ia ʻa e Siasi. Ko e meʻa naʻe fehangahangai mo e Siasi, pe ko e mēmipa ko ē ʻo e Siasi ʻi Ketilani, pea mo e sio ko ia ʻa e palōfita ko Siosefa Sāmita he ʻoku nofo foki ia ʻi Feieti. Pea tuʻutuʻuni foki ke nau haʻu ki Ketilani. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e meʻa ko ia naʻa fetaulaki mo ia. Te ke fakatahaʻi fēfē ha falukunga kakai tui ʻoku vave pehē ʻenau tupulaki? Tautautefito pe ko e hā e meʻa te ke fai ʻi he taimi ʻoku nau ʻomai ai ha ngaahi tokāteline mo ha ngaahi founga ngāue mei heʻenau ngaahi tui fakalotu kimuʻa. Ko e kau papi ului foki ko eni ko ʻenau haʻu mei he ngaahi siasi kehekehe. Pea naʻe ʻi ai e faʻahinga tokāteline mo e faʻahinga tōʻonga moʻui ia naʻe akoʻi kiate kinautolu talu ʻenau tutupu hake ʻi he ngaahi tokāteline ko ia. ʻA ia kuo aka pea tō kakano ia ʻi honau ʻatamai mo honau loto. ʻE anga fēfē haʻo feinga ke fakatonutonu, ke ueʻi, ʻo ueʻi ʻi he ʻofa, ʻo ueʻi ʻi he ʻaloʻofa, ʻa e faʻahinga tokāteline mo e tui ko ia, ke lava ke nau ngaofe mai ʻo pikitai ki he lao ko ia mo e fono naʻe palōmesi ange ʻe he ʻEiki, te u ʻoatu kiate kimoutolu ʻi hoʻomou aʻu ko ia ki Ketilani. Ko e palopalema naʻe fehangahangai ko ē mo e palōfita. ʻIkai foki toe ʻi ai ha palōfita ia kimuʻa ke ne hanga ʻo fakahinohino. ʻIkai foki ha tohi fakahinohino ia, hangē ko ē ʻoku tau maʻu ʻi he ʻaho ni, ke lava ke tau ʻalu pē tautolu ʻo sio ki he tohi fakahinohino, ʻo ʻilo ai e meʻa ʻoku totonu ke fai, pea tau muimui pē tautolu ki ai, he ko ʻene tonu pē ʻaʻana ia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia. Ko e meʻa naʻe faingataʻaʻia ki ai ʻa e palōfita mo hono vā ko ia pea mo e kāingalotu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu, pehē ai: Hangē ko eni, ʻi he taimi naʻe tūʻuta mai ʻa Siosefa Sāmita ʻi Ketilani ʻi he konga kimuʻa ʻo Fēpueli ʻo e taʻu 1831. Pehē ʻe he hisitōlia foki, taimi ko ē naʻe haʻu ai ʻa ʻEma pea mo Siosefa Sāmita, lolotonga tuʻituʻia pe feitama ʻa e hoho ʻo e palōfita. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ko ē ki ai ʻanenai, ʻi he taimi naʻa ne feʻiloaki fakaʻosi ai mo ʻene ongo mātuʻa, naʻe ʻikai ke toe sio ʻa ʻEma ia ki heʻene ongo mātuʻa. ʻO aʻu ki he mate ʻa e ongo mātuʻa, mo e mate ko ia ʻa ʻEma Sāmita. Pea naʻe haʻu ko ia he kiʻi sleigh ko ia. Manatuʻi foki e taimi eni ʻo e momoko, faʻahitaʻu momoko eni, Fēpueli eni, fai ki ai e talanoa. Aʻu mai ko ē ki Ketilani, naʻe ʻi ai e ongo kiʻi mātuʻa ʻi Ketilani. Ko e tangata ko Newel K. Whitney, pea mo hono mali ko Elizabeth Ann Whitney. Naʻe ʻi ai ʻena falekoloa ʻi Ketilani, ʻi ʻOhaiō. Pea pehē ʻe he toko hisitōlia, he taimi naʻe mohe ai ʻa e ongo mātuʻa ko eni, teuteu ʻamanaki ke na mālōlō he efiafi ko ia, naʻa na sio ki haʻana misi. ʻO pehē tokua ʻoku ʻi ai ha konga ʻao ʻoku haʻu ʻo ne hanga ʻo kāpui ʻa hona ʻapi. Pea taimi naʻe mole atu ai ʻa e misi mo e ʻata ʻo e ʻapi, naʻa na fanongo ki ha leʻo ʻoku pehē, mo teuteu, he hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa ʻene fono mo ʻene fekau ki Ketilani, ʻOhaiō. ʻI he taimi ko ia naʻe tau atu ai ko ē ʻa Siosefa Sāmita mo ʻEma, he taimi naʻe hopo ai e palōfita ʻo hū atu ki he falekoloa ko eni, lulululu pea mo e tangata ni ko Newel K. Whitney. Pea ne talaange ʻe hoku tokoua ko Newel W. K. Whitney, ko hoku hingoa ko Siosefa Sāmita. Naʻa ke lotua au ke u haʻu ki heni. Ko e hā e meʻa te u fai ke tokoni ai kiate koe? Naʻe fakamoʻoni ʻe he ongo mātuʻa ko eni, ko e tali eni ki heʻena lotu. Pea ko e ʻapi eni naʻe nofo ai ʻa Siosefa Sāmita mo ʻEma ʻi heʻena tūʻuta mai ko ia ki Ketilani, ʻOhaiō. Pea maʻu ai ʻa e fakahā ko ia ʻoku ʻiloa ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 41. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻa ne ʻiloʻi ai naʻe feinga e kiʻi kāingalotu foʻou ko eni ke vahevahe tatau ʻa e koloa naʻa nau maʻu, ko haʻanau feinga moʻoni ke faʻifaʻitaki ki he kau Kalisitiane ʻo e Fuakava Foʻou, ʻa ia naʻa nau lau ʻi he tohi Ngāue vahe 4, veesi 32 ki he veesi 37. Pea nau ʻiloʻi ai tokua ʻi heʻenau fakakaukau mo ʻenau tui mo ʻenau mahino, ʻoku totonu ke nau vahevahe kotoa ʻa e meʻa ko ia ʻoku nau maʻu. Ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi ʻe he palōfita heʻene aʻu atu ko ia ki Ketilani, ʻOhaiō. Pea naʻe fakahoko tokua e fakakaukau ko ia ʻi he faama ʻa e tangata ko ia ko Isaac Morley. ʻA ia ko e faama eni ʻa e tangata naʻa ne hanga ʻo ʻi ai e kakai naʻa nau nofo ai ʻi he faama ko eni. Pea ko e tui mo e faʻahinga tefitoʻi moʻoni naʻa nau fakaʻaongaʻi he taimi ko eni, ko e hā pē meʻa ʻoku ou maʻu, ko e meʻa ia ʻa e community kotoa. ʻA ia kapau ʻe ʻi ai haʻaku sāvolo, pe ko haku huo epu. Haʻu pē tama ia toʻo ʻalu mo ia ʻo fai ʻaki ʻene ngāue. ʻIkai ke u ʻilo au ia pe ʻoku fiemaʻu ke ne tala mai ka au ke u ʻiloʻi. He naʻe mahino ai ki he kiʻi kakai ko eni, ko e meʻa kotoa pē ʻoku maʻu ʻe he tangata mo e fefine mo e fāmili takitaha ʻi he kiʻi community ko eni, ʻoku nau vahevahe kotoa e ngaahi meʻa ko ia. Ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi ko ia ʻe he palōfita ʻi heʻene aʻu mai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe fai ʻe he ʻEiki ha ngaahi fakatonutonu mo ha fakamahino mahuʻinga ki he meʻa ni mo ha ngaahi kaveinga kehe. Monūʻia ʻa Siosefa Sāmita ʻi he taimi ko eni. Ko e ʻuhinga ʻoku hanga pē he ʻEiki ia ʻo ʻomai e foʻi fakatonutonu, ʻomai e foʻi fakahinohino, ʻomai ʻa e meʻa totonu ko ia ʻoku fiemaʻu ke nau fai. He ko e palōmesi ko eni naʻe hangē mou haʻu ki heni ke u ʻoatu e lao kiate kimoutolu. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Naʻa ne fakahoko eni ʻa e fakatonutonu mo e fakamahino ko eni, ʻo fakafou ʻi ha fakahā ʻoku lēkooti ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 42, ʻa ia naʻa ne ui ko ʻeku fono ke puleʻi ʻaki ʻa hoku siasi. Hangē leva e vahe 42 ʻi ha kiʻi tohi fakahinohino. Tautautefito ki he tangata ko ia ko ʻEtuate Patilisi. ʻA ia naʻa ne fuofua hoko ko e fuofua pīsope ia ʻi he siasi ni. Māhina pē ʻe 10 nai ʻa e fokotuʻu ʻa e siasi ni. Māhina pē ʻe ua kau mai e tama ko eni ki he siasi. Pea naʻe tokoni lahi ʻa e fakahinohino ko ia ʻi he vahe 42 ki he fatongia fakapīsope ko ia naʻe fua ʻe ʻEtuate Patilisi. ʻA ia naʻe mali ia mo e fefine ko Litia Patilisi. Ko e ongo mātuʻa ko eni naʻa na nofo nai ki he kolo ʻoku ui ko Painesville ʻi Ohio. Maile nai ia ʻe 10 pea mei Ketilani, Ohio. Pea naʻe pisinisi ia ongo mātuʻa ko eni. Ko e ngāue ʻa e tangata ko eni naʻe fai naʻe ngaahi tataʻa. Kapau pē mahalo ʻoku ʻi ai pē kiʻi, sio ange pe ʻoku ʻi ai ha kiʻi fakatātā heni ʻoku ʻasi atu ai ongo mātuʻa ni pe ʻikai, ʻikai ke u tui ʻoku ʻi heni. Ko ʻena pisinisi ia naʻe fai. Pea naʻe tuʻumālie ʻaupito pē ongo mātuʻa ko eni. ʻA ia ko e taimi ʻoku ʻalu ai e kau tangata ko ē ʻoku nau hanga ʻo tauheleʻi ʻa e lāpisi, ko e fōkisi, ʻa e fanga kiʻi monumanu ko ē tapu mo e tau fetānoaʻaki. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko ē honau ngaahi fulufulu. Pea ʻomai leva he kau tangata ko eni tauhele ko eni, ʻo nau hanga leva ʻo toʻo ʻa e kili ko ia ʻo e fanga kiʻi monumanu ko eni tapu mo e tau fetānoaʻaki. ʻO ʻomai leva fakatau leva ia kia ʻEtuate Patilisi. Pea hanga leva e tama ngaahi fanga kiʻi tatā ko eni tau sio, faiva ko ē kuonga kimuʻa, fulufulu ko eni hangē pē ʻaki. Ko e foʻi toʻo mai pē kili, fakaleleiʻi ʻa loto pea ʻai foʻi tatā. Māfana ʻaupito, ʻaupito. ʻA ia kapau naʻa mou moʻui he taimi ko ē fiemaʻu ha tatā ke fakamāfana ai ko ʻulu. Ko e ngāue naʻe fai ʻe he tama ko eni. Pea ʻoku pehē ko e talanoa ko ē he taimi ko ē naʻe ʻatu ai e kau faifekau ko ē ki he ongo tama ko eni, ki he masiʻi ko eni ko ʻEtuate Patilisi mo Litia. Hanga ʻe he motuʻa ia ʻo tuli e kau faifekau. Ka naʻe tui tokua ʻa e mali ʻa Litia Patilisi ki he malanga e kau faifekau. Ko e taimi naʻe mavahe e kau faifekau naʻe toe fika he motuʻa e tama ngāue taha ke lele atu ke fakatau mai ha Tohi ʻa Molomona. Pea naʻe ʻalu leva ʻa ʻEtuate Patilisi ia, pea mei Ketilani, ʻalu ia ki Feieti, fie ʻalu ia ʻo feʻiloaki mo e palōfita. ʻAlu ia ʻo sio ki he anga e moʻui ʻa e palōfita. Ne hanga ʻo saveaʻi e anga ko ē ʻene nofo. Ne fanongo he malanga e palōfita ʻi he efiafi ko ia. Pea ne fakalea ange ʻa Siosefa Sāmita. Fiemaʻu ʻe ia ke papi ia ki he siasi. Pea talaange ʻe Siosefa Sāmita kia ʻEtuate Patilisi, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ke ongosia e fononga. Toki fakahoko ʻi he ouau ko ia. Pea ne papitaiso leva ʻe he palōfita ʻa ʻEtuate Patilisi. Ko e kiʻi piokalafi nounou ia kia ʻEtuate Patilisi. Pea taimi ko ē naʻe aʻu mai ko ē ʻa Siosefa Sāmita ko ia ki Ketilani, Ohio, taimi tatau kuo aʻu hifo ʻa ʻEtuate Patilisi ia ki Painesville, Ohio. Ko ʻene foki mai ia ko ē ki hono hoa. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. ʻOku tau ako ha ngaahi moʻoni mahuʻinga mei he fakahā ko eni. ʻOku hoko ko e makatuʻunga ki hono fokotuʻu ʻa e siasi ʻo e ʻEiki ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni. Pea ʻoku tau ʻiloʻi mei heni ʻoku kei toe lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ke tau ako. Ko e kamataʻanga foki eni ʻo e siasi, hangē ko e lau ko ē ʻa e ʻEiki, te u ʻoatu kiate kimoutolu ʻa e kupuʻi lea ki he kupuʻi lea. He ʻikai te u hanga ʻo ʻoatu ʻi he foʻi taimi pē taha ʻa e meʻa hono kotoa ʻi he taʻu 1830. He ʻoku kehe foki e taʻu 1830 ē mei he 2025. Ko e foʻi taimi kehekehe ia ʻe ua. Hā? Talaange ʻe te u hanga pē ʻo ʻoatu ʻa e meʻa, kupuʻi lea ʻi he kupuʻi lea kiate kimoutolu. Hangē ko e lea naʻe fai ko ia ʻe Nalesoni. Ko e ongoongolelei ko eni ʻoku kei hokohoko pē hono ʻomai ʻo e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi liliu mo e ngaahi fakalahi kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Hoko atu e lau ko ia ʻa e talateu. Naʻe talaʻofa mai ʻe he ʻEiki, kapau te ke kole, te ke maʻu. Ha fakahā, hoko mo e fakahā, pea mo ha ʻilo, hoko pea mo e ʻilo. ʻOku pehē e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi te ne hanga ʻo ʻomai fakakātoa. He ʻikai ke lava he ʻatamai ia ʻo tautolu tangata ʻo makupusi e ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai pē fakakongokonga ʻi hono taimi ʻo fakatatau mo ʻetau fiemaʻu, mo ʻene ʻaonga ko ia kiate kitautolu, pea fakatatau ki he taimi tēpile ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ou pehē pē ke tau kiʻi lave ki he vahe 41. Ke tau kamata mei he vahe 41. Pea ʻosi ko ia pea tau toki sio leva ai ki he vahe 42. Pea ʻoku ou tui ko e ongo vahe pē ia ʻe ua te u lave ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e meimei ko e ongo vahe pē ia ʻoku fakamamafa ki ai ʻa e laukonga ʻi he uike ko eni. Pea ʻoku ou tui te ke toki lava ʻe koe ia ʻo fakakakato ʻa hoʻo ako ʻi hoʻo sio ko ia ki he toenga ʻo e vahe 43 pea mo e vahe 44. ʻA ia ko e vahe 42, e vahe 41, maʻu sai pē ke tau hanga ʻo lau ha fanga kiʻi veesi pē mei he vahe 41. Ka ʻoku ou tui kapau te ke meʻa ki hoʻo lēsoni ko ia ki he uike ni, ʻoku ʻi ai foki e tefito e vahe 41 ʻoku ʻasi atu ʻi hoʻo tohi lēsoni ʻoku pehē: Ko ia ia ʻoku ne tali ʻeku fono ʻo fai ki ai, ko ʻeku ākonga ia. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo tali ʻeku fono pea fai ki ai. Ko ia ko ē ʻoku ne talangofua ki heʻeku ngaahi tuʻutuʻuni, ngaahi fekau, ngaahi fono, ngaahi meʻa ʻoku ou tala pea fai ki ai. Ko e niʻihi ia ko ē ʻoku ui ʻe au ko e ʻOtua, ko ʻeku kau ākonga. Ko e tefitoʻi fakakaukau ia, mo e tefitoʻi tokāteline ʻoku fokotuʻu mai ʻe he vahe 41. Pea tuku ke u lau atu ha kiʻi fakamatala ko eni ʻo langa ʻoku pehē ai. ʻI he konga kimuʻa ʻo e taʻu 1831, naʻe kamata ke fakataha e kāingalotu ki ʻOhaiō. Naʻa nau vēkeveke ke maʻu ʻa e fono naʻe talaʻofa ʻe he ʻEiki te ne fakahā kiate kinautolu ai. 38 veesi hono 32. Ka naʻa ne tomuʻa akoʻi ʻa e founga ʻoku totonu ke teuteuʻi ai ʻene kau ākonga ke maʻu ʻene fono. Ko e hā ha ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻoku ke ʻiloʻi? Pea te tau ʻalu pē ki he foʻi veesi ko ia ʻoku ʻomai ke tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni, ko e vahe 41, veesi ʻuluaki ki he veesi ko ia hono ono. Pea kapau te u lau atu pē ʻa e ngaahi veesi ko eni, pea tau sio pe ko e hā e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai ʻa e ʻEiki. Ka kimuʻa foki ke u lave ko ia ki he, sai pē ke u hanga pē ʻo lau atu e ngaahi veesi. Pehē ʻe he veesi ʻuluaki ki he veesi ko ia hono ono, pea te u fakaʻasi atu pē ʻi heʻeku telefoni. Pehē ai: Tokanga pea fanongo, ʻa kimoutolu ʻa hoku kakai. Ko e foʻi lea ko e tokanga pea fanongo. ʻOku ʻomai ʻe he foʻi lea ko eni ke ngāueʻaki ʻe he ngaahi kupu ko eni ʻo e sino ʻi he tokanga mo e fanongo. Ko e fanongo ia ʻoku fai ʻaki hotau telinga, tapuange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Ko e tokanga ʻoku fai ʻaki ia ʻa e fofonga, ʻa e ʻatamai mo e loto. Ko e konga ia ʻe tolu ʻoku fai ʻaki ʻa e meʻa ʻoku ui ko e tokanga. Kapau ʻoku ke tokanga ki ha meʻa, ʻoku kamata ʻaki e tokanga ko ia ʻa e tohoakiʻi ho fofonga ki he meʻa ko ia. Pea ngāue fakataha ho ʻatamai mo ho loto ke fakakaukauʻi ʻa e meʻa ko ia ʻoku ke tokanga ki ai. Ko e taimi ʻoku lea mai e ʻEiki kiate kitautolu ia, ko hono loto ē mo hono finangalo. ʻIkai ke ngata heʻetau fanongo, ka tau tokanga, pea tau talangofua ki he meʻa ko ia ʻoku ne talamai. ʻOku ne fakaʻaongaʻi e foʻi lea ko e hearken and listen, pe ko e fakafanongo, pea maʻu ha loto holi ke talangofua ki ai. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e ngaahi veesi ko eni te tau sio ki ai. ʻOku folofola ʻe he ʻEiki, pea mo homou ʻOtua, ʻa kinautolu ʻoku ou fiefia ke tāpuakiʻi ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki mahuʻinga taha ʻi he ngaahi tāpuaki kotoa pē, ʻa kimoutolu ʻoku fanongo mai kiate au. Tā ko e finangalo ʻo e ʻOtua ʻoku hōifua ʻi he taimi kotoa pē ke ne hanga ʻo tāpuekina kitautolu. ʻIkai toe ha meʻa te ne fiemaʻu lahi ange he moʻui ko eni, ka ke ne hanga pē ʻo tāpuekina kitautolu, ke ne fakamoʻui kitautolu, ke ne fakanonga kitautolu, ke ne fakafiemālieʻi kitautolu, ke ne ʻomai e melino ki hotau haohaoa. Ko hono finangalo ia. Ko e meʻa eni ʻoku talamai ko ē he foʻi vahe ko eni, ʻo kapau te ke fanongo pea ke talangofua ki he ngaahi meʻa ʻoku ne tala atu, te ne hanga ia ʻo ʻoatu e ngaahi tāpuaki mo e meʻa ko ē ʻoku ke holi ki ai. Ko e meʻa mahuʻinga ia ko ē ʻoku talamai ko ē he veesi ko eni ki he niʻihi ko ē ʻoku hoko ko ē ko ʻene kau ākonga, ʻene kau muimui kakato. ʻA e kau tama ʻoku nau holi ke nau muimui ki he tā sīpinga ko ē ʻoku ne fai, ke tokua ke nau moʻui faka-Kalaisi. ʻOku fiemaʻu ʻa e niʻihi ia ko ia ke nau fanongo pea tokanga, pea holi, pea fakahoko ʻa e ngaahi fekau ko e tuʻutuʻuni ko ia, kae toki lava ʻe he ʻEiki ke ne hanga ʻo tāpuekina ʻa kitautolu. Pea hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pea ko kimoutolu ʻoku ʻikai ke fanongo mai kiate au, ʻa ia ʻoku mou lau ʻoku ʻiate kimoutolu ʻa hoku hingoa, te u fakamalaʻiaʻi ʻaki ʻa e malaʻia mamafa taha ʻi he ngaahi malaʻia kotoa pē. Taimi naʻa ne ʻai e foʻi tuʻutuʻuni ko eni ke nau hiki, naʻe ʻikai angalotu ia ke nau fie ʻalu nautolu ia. ʻIkai angalotu naʻa nau fakaangaʻi nautolu ʻa Siosefa Sāmita. ʻIkai angalotu naʻa nau fakafepakiʻi ʻe nautolu ia e tuʻutuʻuni mai mei he palōfita. Ko e kehekehe ia ʻo e niʻihi ʻoku ui ko ʻene kau ākonga, mo e niʻihi ko ē ʻoku ʻiloa ʻoku ui ʻoku ʻikai ko ʻene kau ākonga. Hangē pē ko kitautolu ko eni he ʻaho ni, tau siasi kotoa pē. Taimi ko ē ʻoku ʻomai ai ko ē ʻe he kau taki ha tuʻutuʻuni mai mei he palōfita, ko e fesi naʻa tau toki situʻa mei ai. Ko e hā leva e meʻa ʻoku ke, taimi ko ē naʻa ke fanongo ai ki ai, naʻa ke tokanga ki ai, naʻa ke hanga ʻo fakakaukauʻi ʻi ho ʻatamai mo ho loto ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Naʻa ke tui ki ai, ʻoku ke fai haʻo palani mo haʻo tukupā ke ke talangofua ki he ngaahi meʻa ko ia. Pea mo au. Pea ʻoku ta hangē taua ko e niʻihi ko eni ʻi he taimi ko eni ʻo Siosefa Sāmita. Naʻe tala mai ʻoku tala ʻoku fie poto. Tala ʻoku hala foʻi tuʻutuʻuni ia. Tala mai nautolu, ko ʻene tala mai ke tau ō ʻo nofo ʻi ʻAhai, ʻi Ketilani, ʻOhaiō. Te tau nofo he ʻapi ʻo hai? ʻIkai ke ʻi ai ha kelekele, ʻikai ke ʻi ai ha maʻuʻanga moʻui ia ʻi Kēlani-ʻOhaiō. Ko e hā e meʻa hono ʻuhinga ʻetau ʻalu? ʻOku ou tui ko e tuʻutuʻuni fakavalevale ʻoku ʻomai ko ia. Pea ʻoku lava ke hoko ia mei he tuʻutuʻuni mai he kau palōfita, mo e ngaahi tuʻutuʻuni mai he kau taki fakalotofonua kiate kitautolu. Ko ʻena kiʻi kehekehe pē foki ʻona ia. Totonu ke fakavaʻe e tuʻutuʻuni e kau taki fakalotofonua ia ʻi he tohi fakahinohino ko ē ʻoku ʻomai ʻe he kau taki. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻomai ʻoku na fenāpasi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha totonu ia ha taha ke ne hanga ʻo fehuʻia. ʻA e tuʻutuʻuni ko ē ʻoku ʻomai ko ē ʻe he kau taki fakalotofonua ʻoku fenāpasi mo e tuʻutuʻuni ʻoku ʻomai ʻaki e tuʻutuʻuni ʻa e kau tama mei ʻolunga ki lalo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha totonu ha taha ke ne fakapepakiʻi. Kapau pē kuo ʻi ai ha kiʻi tō kehekehe, ʻoku ʻikai ke kovi ia ke ke meʻa pē ki he pīsope, pe ko hai palesiteni kaumātuʻa, pe ko hai ʻo talaange ki he matāpule. Kiʻi fakamanatuʻi atu pē, ʻoku ʻikai ke maʻu, pe ʻoku tonu ʻeku maʻu, pe ʻoku hala. Ka ke kiʻi sio ange muʻa ki he tohi fakahinohino, ʻoku kiʻi kehe e meʻa ʻoku ke talamai ʻe koe mo e meʻa naʻe talamai ʻe he palōfita ke tau fai. Ko e fakamanatu atu pē. Ko e anga ia ko ē e founga ko ē ʻoku tau fakahoko ʻaki ʻa e taimi ʻoku tau fehangahangai ai pea mo e ngaahi meʻa ko ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi hono ua ʻoku pehē mai. Toe pehē mai he, pea tau sio ki he veesi ko hono ʻuluaki naʻe pehē mai. Tokanga pea fanongo, pehē mai veesi ko hono ua. Tokanga mai ʻa kimoutolu ʻa e kaumātuʻa ʻo hoku siasi, ʻa ia kuo u ui, vakai kuo u fai kiate kimoutolu ha fekau, ke mou kātoa fakataha, ke felotoi ki heʻeku lea. Ko ʻene lea mo ʻene fono ʻoku maʻu he Tokāteline mo e Fuakava vahe 42. Pea naʻe maʻu ia ʻi he haʻohaʻonga ʻo ha kaumātuʻa ʻe toko 12. Naʻe hanga ai ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e vahe 42. Pea naʻe leva ʻa e fehuʻi ia ʻa e kaumātuʻa ʻe toko 12 ko eni kia Siosefa Sāmita ke ʻoange ki he ʻEiki. Pea ko e tali leva ʻo e ngaahi fehuʻi ko ia, ʻoku maʻu ia ʻi he Tokāteline mo e Fuakava, vahe hono 42. Te u hanga ʻo lau atu ʻa e ngaahi fehuʻi ko eni. Ko e fehuʻi ʻuluaki naʻe pehē ʻoku ʻasi ia he tohi vahe 42, veesi taki vahe 42, vahe 30, ki hono tokangaʻi ko ia ʻo e paea, mo e masiva, mo e faingataʻaʻia, mo e tukuhāusia. ʻE anga fēfē hano tokangaʻi ʻo e niʻihi ko eni ʻaki ʻa e lao ko ia ʻo e fakatapui? Ko e fehuʻi ia. Vahe 42 veesi hono 30. Tali mai ʻe he ʻEiki ia ʻi he vahe 42 veesi 31 mo e 34. Fehuʻi hono hoko ʻi he vahe 42 veesi hono 35. ʻE anga fēfē leva haʻatau hanga ʻo fakatau ha ngaahi kelekele ke langa ai ha ngaahi falelotu, pea langa tokua ai ʻa Selusalema foʻou ko ia naʻe ongona ʻe he kāingalotu, naʻe fakahā mai ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita ʻi he taimi ko ē naʻa ne hanga ʻo liliu ko ia ʻa e Fuakava Motuʻa ʻo tokoni kia Sitenei Likitoni ko ʻene sikalaipe, kuo ʻosi ʻalu fakalivakautele ia ʻo ngāue fakafaifekau. Lolotonga foki e lele ʻa e liliu ko eni, ʻoku tau hanga ʻo taʻofi siʻi ʻa e liliu, tau ʻalu ki Ketilani ʻOhaiō, toki hoko atu ai ʻa e liliu ko ia. Ko e taha e fehuʻi ʻe taha naʻe ʻi he ʻatamai ko ia ʻo e kāingalotu. Ko e fehuʻi ʻe taha naʻe pehē, ko e hā leva e faʻahinga tokoni te tau fai ko ē ki he niʻihi ʻoku nau loto hīkisia? Tautautefito ki he taimi ko ia naʻe ʻomai ʻe he ʻEiki ʻa e lao ʻo e fakatapui. Naʻe ʻi ai ke nau loto ki ai. Ko e fehuʻi ʻe taha naʻe ʻi loto ki he fakakaukau ko ia ʻa e kāingalotu. Ko e fehuʻi ʻe taha naʻe pehē, ʻe anga fēfē ʻetau hanga ʻo tokoniʻi ʻa e kāingalotu mo e kakai ʻa e ʻOtua ke lava ke nau faʻa ngāue kae ʻoua naʻa nau fakapikopiko? Fakakaukau ia ʻe taha. Fakakaukau ʻe taha ʻoku hā ia he vahe 51, ʻikai foki ko e lao ʻo e fakatapui ia naʻe ngata pē vahe 42. Pehē ai, ke tokoniʻi ʻa e kāingalotu ke nau taha pē, ʻo hangē tokua ko ia naʻe ʻiloʻi ʻe Siosefa Sāmita ʻi heʻene liliu ko ia e tohi Sēnesi, ʻo maʻu ai ʻa e tohi ko ia kia ʻĪnoke, ki he kolo ko ia ko Saione. Pea ʻikai ke u toe lava ʻo tau mo e ʻū fehuʻi kehe. Ka ko e ngaahi fehuʻi ia ʻi he ʻatamai ko ē ʻo e kāingalotu ʻi he taimi ko ia naʻa nau aʻu mai ai ko ē ki Ketilani. Tau hoko atu ʻetau lau ki he foʻi veesi. ʻUhinga eni ko ē ʻo e veesi 2 ki he kaumātuʻa ko ia. Pea te mou maʻu ʻeku fono ʻi he lotu ʻo hoʻomou tui, koeʻuhi ke mou ʻiloʻi ʻa e feʻunga ki hono puleʻi ʻa hoku siasi, pea ʻai ke totonu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi hoku ʻaho, ʻi hoku ʻaho. ʻI ai e lea naʻe fai ʻe ʻEletā Bednar fekauʻaki mo e lotu ko eni ʻi he tui. Ko e tui ia ko e foʻi lea ngāue. ʻA e tui. It's an action word. ʻOku ʻikai ko ha foʻi passive word ia. Pe ko ha foʻi lea ʻoku fakafiefiemālie mo fakanonga pē. Ko e foʻi lea ko eni ko e foʻi lea ngāue. ʻE hili ko ē ʻetau lotu, mo ʻetau tui ki he meʻa ko ia, ko e meʻa fiemaʻu ke tau ʻalu tautolu, tau manga mai ki tuʻa, ʻo fai e foʻi ngāue ko ia. Ko e taimi leva ʻe toki hanga leva he ʻEiki ʻo tāpuekina koe pea mo au. Pea toe fakahā mai kia koe pea mo au ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ta fakahoko ʻi he fatongia ko ia ʻoku ta fua ʻi heʻene ongoongolelei. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Pehē: Pea te u hoko ko hoʻomou pule ʻi heʻeku haʻu. Pea vakai ʻoku ou haʻu vave. Pea ke mou vakai ʻoku tauhi ʻa ʻeku fono. Ko ia ia ʻoku ne tali ʻeku fono ʻo fai ki ai, ko ʻeku ākonga ia. Pea ko ia ʻoku ne pehē ʻoku ne maʻu ia kae ʻikai fai ki ai, ʻoku ʻikai ko ʻeku ākonga ʻaʻaku ia. Pea ʻe kapusi ki tuʻa mei hoku lotolotonga. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakafaikehekehe e sipi mei he kosi. Tapu ange mei heʻetau fetalanoaʻaki. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakafaikehekehe ʻa ʻene kau māʻoniʻoni, ʻa ʻene kau ākonga, mei he niʻihi ko ia ʻoku ʻikai ke muimui ko ia ki ai. Ko e foʻi identifier ko ia. Ko e foʻi meʻa ʻoku ʻomai ko ē ke ne hanga ʻo fakafaikehekehe kitautolu. Ko e kulupu ʻe taha ʻoku nau fanongo, tokanga, pea nau fai ki ai. Ko e kulupu leva ʻe taha ia ʻoku fanongo, kae ʻikai ke tokanga, pea ʻikai ke talangofua ki ai. Pea ʻoku haʻu pē foʻi fakamatala he telinga ko ē, tapu ange mei heʻetau, ʻo ʻalu he telinga taha. ʻOku ʻikai ke kiʻi tatūsia ia ʻi he ʻatamai mo e loto. Ke fai hano kiʻi ʻanalaisoʻi, pe ko hano kiʻi fakalaulauloto, pe ko hano saveaʻi, pe ko hano fehuʻi ia ʻo ʻeke mo kole ki he ʻEiki pe ʻoku moʻoni pe ʻikai. Hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai e foʻi fakakaukau ko ia. Ko hono ʻuhinga ke teuteuʻi kinautolu, ki he taimi ko ē ke aʻu ko ē mai ko ē ʻene fono ʻi he vahe 42. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ke mahino ki he kakai ko eni, ʻa e foʻi lao ko ia ʻe ua ko ia ʻoku tāupe ai ʻa e ngaahi fono kotoa pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke ke ʻofa ki ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, mo e ivi mo ho ʻatamai. Pea ke ʻofa leva ki ho kaungāʻapi ʻo hangē pē ko koe. ʻA ia naʻe ʻoange ko ē ʻi moʻunga Sainai kia Mōsese. Pea toe ʻomai ʻe he ʻEiki kiate kitautolu. Ki he Tohi ʻa Molomona, toe ʻomai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ʻe he ʻEiki ke mahino ki he kakai, ke muʻomuʻa ʻa e ʻOtua. Ke nau ʻiloʻi ko e koloa kotoa pē ʻo e moʻui ko eni, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e mānava ʻoku tau mānava ai, ko e ʻea ia ʻa e ʻOtua. ʻO hangē ko ē naʻe lea ki ai, malanga mālie ki ai e tuʻi ko Penisimani ʻi he Tohi ʻa Molomona. Ko e hā ʻa kitautolu ke tau pōlepole? He ʻoku ne tāpuekina ʻa kitautolu, ʻo kamata ʻaki ʻene ngaohi kitautolu ʻo hoko kakano, pea tau ʻefihia mo moʻua ai kiate ia. Pea ne toe ʻomai e ngaahi fekau pea tau talangofua, pea ne toe hanga ʻo tāpuekina kitautolu, pea tau kei moʻua ai pē ki he ʻOtua. Ko e hā leva tautolu ke tau pōlepole ʻoku tau lava ha meʻa? He ko e kau kolekole kotoa pē ʻa kitautolu ki he ʻOtua. ʻOku kolekole tuʻumālie, kolekole masiva, kolekole tangata middle class, ʻaki ʻetau hū ki he ʻOtua ko e kole ha tokoni. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ko ē ʻEiki ke teuteuʻi e kāingalotu ki ai. Ko e hū mai ko ē ʻene lao ʻi he konga ko ē te tau lave ki ai kapau ʻe toe e taimi, ki hono tokangaʻi ko ia ʻo e kau masiva. Naʻe fiemaʻu ia ke fakatapuʻi ʻa ʻeku koloa kotoa maʻa e siasi. ʻA hoku ʻapi mo ʻeku kelekele. Taimi foki eni ia ko e ngaahi kelekele lalahi naʻe maʻu ʻe he kāingalotu. Pea naʻa nau fakatau ko ia ʻi Kirīlani, Ohio. Naʻe fiemaʻu ke fakatapuʻi ʻaki ʻa e deed, legal deed. Fakamoʻoni, ʻi he tohi fakamoʻoni, ʻoku fakalao, ʻoku ou hanga ʻo foaki ʻeku koloa maʻa e siasi. Naʻe feinga ʻEiki ke teuteu e kāingalotu, ke ʻomai ko ē foʻi lao mo e fono ʻoku lava ke nau hanga ʻo tali fiemālie ʻa e lao ko ia ʻe ʻomai. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. He ʻoku ʻikai totonu ke foaki ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ʻa e fānau ʻo e puleʻanga kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke feʻunga. Pea ki he fanga kulī, pe sī ai ʻa e mataʻitofe ki he fanga puaka. Pea pehē leva veesi hono fitu. Pea ko e taha, ʻoku totonu ke langa maʻa ʻeku tamaiki ko Siosefa Sāmita, ko e siʻi ha fale, ʻa ia te ne nofo ai mo liliu lea ai. ʻI he taimi ko ē naʻe kimuʻa ko ē ngaahi lēsoni kimuʻa, naʻe holi foki e palōfita ke fai ʻene fanga kiʻi pisinisi ko e ngoue, mo e fanga kiʻi pisinisi kehekehe. Talaange ʻe he ʻEiki, Siosefa Sāmita, matāpule. ʻOku ʻikai ko e ui ia naʻa ku ʻoatu au ko ē kia koe. Heʻikai te ke lava koe ʻo fai ha meʻa fakatuʻasino. Naʻa ku ui au ko ē ki he meʻa ko eni. Nofo taha pē koe heni. Ko e tuʻutuʻuni ange ko ē ki he kāingalotu ko ē ʻi Kirīlani, Ohio. ʻE langa ʻe he kāingalotu ia ha fale ke nofo ai ʻa Siosefa Sāmita mo hono fāmili. Hoko atu e lau ko ia, veesi hono pē. Pea ko e taha, ʻoku totonu ke nofo ʻeku tamaiki ko Sitenei Likitoni, ʻo fakatatau ki he meʻa ʻoku lelei kiate ia, ʻo fakatatau ki heʻene tauhi ʻeku ngaahi fekau. Talaange leva ʻe he ʻEiki kia Sitenei Likitoni, ko koe ia Sitenei, fakasiosio pē ha kiʻi feituʻu. Ha kiʻi feituʻu ke saiʻia ai heni. Pea ke feingaʻi ke ke maʻu e kiʻi feituʻu ko ia ʻo nofo ai. Pea ke langa ai pē haʻo kiʻi ʻapi. ʻAi ai pē hoʻo kiʻi feituʻu. Tupu hake ai pē hoʻo fānau. Hoko ai ko e kiʻi konga kehekehe ko ē. Ko Siosefa Sāmita ia, ʻe langa ʻe he kāingalotu ʻa e fale ko ia ke nofo ai. Veesi 8 pehē, pea ko e taha ʻoku ou ui ʻeku tamaiki ko ʻEtuate Patilisi. Pea ʻoku fai ha fekau ke fili ia ʻi he leʻo ʻo e siasi, pea fakanofo ko ha pīsope ki he siasi, ke tukuange ʻene fefakatauʻaki, pea fakamoleki hono taimi kotoa ʻi he ngaahi ngāue ʻa e siasi. Ko e fuofua pīsope eni ki he siasi ko eni. Pea naʻe pehē ni leva e lakanga pīsope ia ko eni. Hangē ko e tuʻunga pīsope pule ko ia ʻo e ʻaho ni. Siʻaki e ngāue, siʻaki e pisinisi, meʻa kotoa pē. Kae ʻomai houa ʻe 24, ʻaho ʻe fitu. Hoʻo tokanga, ho taimi mo ho ʻatamai mo ho loto mo ho laumālie ki hono langa hake e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e pīsope ia taimi ko ē. Ko e meʻa mālie ʻoku ʻikai ke toe ʻomai e foʻi tuʻutuʻuni ko ē ki he kau pīsope ko eni ʻi he ʻaho ni. Kehe leva e kau pīsope ʻaho ni. Tau sio leva ki he anga ko ia ʻa e meʻa naʻe tānaki ai ʻi he tuʻunga lea ki he kupuʻi lea. Kehe taimi ko ē naʻe kehe fiemaʻu ʻe he kāingalotu taimi ko ē, kehe ʻaho ni. Pau pē hanga ʻe he ʻEiki ʻo liliu ʻa ʻene ngāue, tuʻu maʻu pē ʻa e tokāteline mo e tefitoʻi moʻoni. Ko e founga ngāue, ko hono application pe ko e apply ko ē ngaahi meʻa ko ia, fiemaʻu ke liliu fakatatau pea mo e taimi. Talaange leva ko e meʻa, ʻe ʻEtuate Patilisi. Ko hoʻo kiʻi pisinisi ngaahi tatā. Mo e hā pē toe kiʻi, fanga kiʻi meʻa ʻoku ke fai holo ke maʻu ha silini. Fiemaʻu ke tuku. Naʻe tali lelei ʻe he tangata ko eni. ʻIkai ke ngata ʻi ai, ʻe ʻEtuate Patilisi. ʻE ʻEtuate Patilisi. Ka toe tui foki ai ʻa Litia ia. Hono mali. Naʻa loto fiemālie. Ko e kakai ko eni ʻe fāmili ko ia ʻe ʻUnuaki. Naʻe ʻikai ko e kakai ni naʻa nau ʻatamai kovi. Naʻe ʻikai ko e kakai naʻa nau fakasesele. Naʻe ʻikai ko e kakai naʻa nau taʻeako. He naʻe ʻi ai ʻenau pisinisi ʻanautolu. Ko e fuʻu kakai poto eni ia. Ka naʻa nau hanga ʻo fakatotoloʻi. Naʻa nau lotua ʻa e siasi foʻou ko eni. Pea naʻe maʻu ha fakamoʻoni mei he Laumālie Māʻoniʻoni, ha fakamoʻoni ʻi ha misi, ha fakamoʻoni ko e ongo mai ha leʻo. ʻO tātongi ʻi he Laumālie, ʻo fekauʻaki mo e moʻoni ko ē ʻa e siasi ko eni. Pea naʻa nau loto ʻi heʻenau ʻofa ko ia ki he ʻOtua. naʻa nau loto ai ke siʻaki ʻa e meʻa kotoa pē, ke ui kinautolu ko e kau ākonga ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e kiʻi fakamatala eni ʻa e ʻEiki ki he kau he tama ko eni ko ʻEtuate Pātilisi. Pea ʻoku ou fai eni koeʻuhi he ʻoku maʻu ʻe hono loto ʻi hoku ʻao. ʻOku maʻa hono loto ʻi hoku ʻao, he ʻoku ne tatau mo Nātaniela ʻo e kuonga muʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kākā ʻi hono loto. Ko e lea fakapilitānia ʻoku liliu mai kākā ko e without guile. Tangata ni naʻe loto maʻa, ʻEtuate Pātilisi. Ko e hisitōlia ko ē ʻa e siasi, naʻe mate pē ʻa ʻEtuate Pātilisi ia ʻoku ne kei talavou. He naʻa ne hanga ʻo liʻaki ʻa ʻene moʻui, ʻa ʻene koloa, ʻa hono ivi, hono talēniti mo hono taimi, mo ʻene paʻanga, naʻa ne hanga ʻo fakatapui ia ke langaʻaki hake ʻa e puleʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ou pehē ke tau ʻalu ki he vahe hono 42. Ka kimuʻa ke tau ʻalu ki he vahe 42, ke tau ʻalu ange ʻo sio pe ko e hā e lau ko ia ʻa e tefito fakaʻamu ko ia ʻetau lēsoni ʻi he Sāpate ko eni, ke fai ki ha kiʻi tokanga mavahe ʻo fekauʻaki mo e tefitoʻi tokāteline, pea mo e tefitoʻi moʻoni ko ē ʻoku pehē ko e manatuʻi ʻa e masiva. Pea te u lau atu pē ha kiʻi konga heni ʻi hoʻo tohi, fakahino ʻi he tohi ko eni ʻi he folofola, pehē ai. Manatuʻi ʻa e masiva, pehē ai. Ko ha konga ʻo e fono naʻe fakahā ʻi he vahe 42, naʻe akoʻi ai ʻe he ʻEiki ki hono kāingalotu ʻa e founga te nau lava ʻo taha ʻaki ʻenau ngaahi meʻa kotoa pē. Pea ʻikai ha kakai masiva ʻiate kinautolu. Hangē ko e talanoa ki he kolo ʻo ʻĪnoke. ʻO hangē ko e kau muimui ʻo Kalaisi he kuonga kimuʻa. Ko e hā ʻoku ke ako mei he Tokāteline mo e Ngaahi Akoʻanga vahe 42, veesi 30 ki he 42, fekauʻaki mo e founga naʻe moʻui ʻaki ai ʻe he kāingalotu ʻa e fono ko ia ʻo e fakatapuʻi. ʻOku ʻuhinga ʻa e fakatapuʻi ke tuku mavahe ha meʻa ki ha taumuʻa toputapu. Neongo ʻoku ʻikai ke tau taha ʻaki ʻetau ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he ʻaho ni, ka ʻi he ngaahi temipale ʻoku fuakava ai e kāingalotu ʻo e Siasi ke nau moʻui ʻaki ʻa e fono ʻo e fakatapuʻi. Te ne fakatupu fēfē ʻa e meʻa ʻoku foaki ʻe he ʻOtua ke fai tāpuekina ʻaki ʻa e kakai ʻoku faingataʻaʻia. Pea ʻi ai mo e lea ʻoku ʻomai ʻe he, mo e himi ʻoku ʻomai kapau ʻe ʻi ai ʻi he vahe kalasi, pea mo e lea te ke lava ʻo lau ʻa e fekauʻaki pea mo eni. Hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ko ē ki he taimi naʻa nau ō mai ki heni, naʻe feinga e kāingalotu ko eni ke nau moʻui ʻaki ʻa e lao ʻo e fakatapuʻi. ʻIloa foki ʻi heʻetau nofo fakatonga ʻoku tau ngāueʻaki e foʻi lea ko e lao ʻo e meʻa taha. Ko e foʻi lea totonu, ko e lao ʻo e fakatapuʻi. He ko e lao ko ē ʻo e fakatapuʻi, hangē ko e meʻa naʻa ku talanoa ki ai, ke hangē ko e fakatapuʻi ʻa ho kelekele ki he Siasi, ʻange kia Pīsope Pātilisi, ʻEtuate Pātilisi. Pea hanga leva ʻe he pīsope ʻo toe ʻomai foʻi tiiti ʻe taha maʻau. ʻOmai leva e konga feituʻu ke, ʻa e ʻapi mo e kiʻi konga kelekele ʻoku ke nofo ai, ʻo fakafeʻunga pē ki he fiemaʻu ko ia ho fāmili. Pea kapau leva te ke hanga ʻo ngāueʻi e konga kelekele ko ia, ko e hā leva ʻa e ʻova ko ē mei ai mei hoʻo fiemaʻu, te ke toe hanga ʻe koe ʻo fakatapuʻi ia ki he feleoko ko ia ʻa e pīsope, ke tokoniʻi ʻaki ʻa e paea pea mo e masiva. Ko e lao ia ʻo e fakatapuʻi. Pea ko e founga ko hono fakahoko ʻa eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻOatu ʻetau koloa ki. ʻIkai ke fai. Kei lele mai pē foʻi lao ia. Talu pē hono ʻange ko ē kia Siosefa Sāmita 1831. ʻOku kei tuʻuloa mai pē foʻi lao ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Teʻeki ai taimi ʻe tō ai. Ko hono moʻui ʻaki ko ē foʻi lao ʻoku kehe. Sio ko e ʻaho ni ʻoku pehē mai e foʻi lao hoʻo ʻalu ko ē ki he fale tapu ʻo e ʻOtua, pehē mai ai. Te ke fuakava ke ke hanga fakatapuʻi ʻa hoʻo koloa, ho fale, ho meʻalele, ʻa e ngaahi vala ʻi ho ʻapi, ngaahi sea, ʻaisi, freezer, ko e hā fua e meʻa ʻoku ke maʻu. Ho taimi, mo ho talēniti, mo hoʻo paʻanga. Ki hono langa hake puleʻanga ʻOtua. Pea ka fiemaʻu ʻi he taimi ʻa hoʻo moʻui, pea tuku atu ia maʻa e ʻEiki. Ko e foʻi meʻa ē ʻoku fai kia tautolu he ʻaho ni. ʻIkai ke tautolu ʻai hotau kelekele mo hotau ʻapi ʻo ʻai fuʻu tohi ʻo fakalao ʻo foaki maʻa e siasi, pea te hanga he pīsope ʻo ʻomai pē kiʻi meʻa ke te nofo ai meʻa. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa pehē he ʻaho ni. Ko e lao fakatapu ia he taimi ko eni ʻo ʻEtuate Patilisi. Ko hono moʻui ʻaki e lao ko ē ʻoku ou talanoa ki ai, ko hono ʻai e legal deed. ʻAve ki he siasi, pea foki mai pea ngāueʻi. Ē? ʻI ai e tokolahi naʻe ʻikai ke nau loto nautolu ki ai. Pehē leva foki ʻe he kau tama ko eni, kau ʻatamaiʻia ko eni ʻi he ʻaho ni. Pehē ko e lao ko ē fakatapu ʻoku hangē ha kiʻi foʻi sea ʻoku foʻi veʻe tolu. ʻUluaki, ʻoku ʻomai kia koe ʻa hoʻo tauʻatāina ko ē ke fili. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamālohiʻi koe ke ke talangofua ki he lao ʻo e fakatapu, ʻikai, mole ke mamaʻo. Ke kei maʻu pē koe ʻa e tauʻatāina kakato ke ke fili. Foʻi fili ʻoku ua mātea pē. Te u talangofua ki ai, pe ʻikai ke u talangofua ki ai. Ko e ngaahi nunuʻa ko ē ʻo e foʻi meʻa te ke fili ki ai ia, ko e meʻa ia ʻa koe, totonu ke ke hanga ʻo mahinoʻi. Pea kapau leva te ke talangofua ki ai, ko e konga leva ʻe taha ʻo e fakatapu ʻoku pehē ai, ko e stewardship. ʻOku ʻuhinga leva ia, ʻoku ʻoatu leva kiate koe ha meʻa ke ke hoko koe ko e tauhi, ko e steward ki he meʻa ko ia. Ko e fatongia, ko e hanga ʻo tokangaʻi e meʻa ko ē. ʻIkai ko e meʻa ʻa koe. Tau ʻilo kotoa pē ko e meʻa kotoa meʻa ʻa e ʻOtua. Tokangaʻi ʻe koe meʻa ʻa e ʻEiki. Pea ko e fakaʻosi leva ko ē konga ko ē ʻo e fakatapuʻi, ko e accountability. Pau leva ke ke tali ui koe ki he pīsope, ʻa ia ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e ʻOtua, ki he ngāue ko ia naʻa ke fai ʻi hoʻo hoko ko e lakanga tauhi ki he koloa ʻa e ʻOtua naʻe ʻoatu ko ia kia koe. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko eni ko e lao ʻo e fakatapuʻi. Ko e meʻa ia ko ē, ko e founga naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaʻaongaʻi ke tokangaekina ʻaki ʻa e paea mo e masiva. Haʻu foki e kāingalotu ia mei New York. Haʻu mei Penisilivēnia. Haʻu kātoa ki ai. Hanga leva e pīsope ʻo ʻoatu e fanga kiʻi konga kelekele ko ia, mei he fakatapuʻi ko ia ʻo e koloa ʻa e pīsope, ke langa honau fanga kiʻi ʻapi. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe masiva. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ʻe faingataʻaʻia. ʻIkai toe ʻi ai ha taha ʻe fasiolo ha kelekele. Maau pē ia. Hangē ko ia ʻi he ʻaho ni. Manatuʻi ko e misiona ʻa e Siasi ko eni ʻo Sīsū Kalaisi kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Taimi ko ē naʻe tolu. ʻI ai e tokolahi ʻoku nau pehē pē nautolu kei tolu. Kapau ke pehē ʻo manatuʻi kei tolu, kuo ʻosi fā ia he taimi ni. ʻUluaki, naʻe ui he taimi ko ē ke fakahaohaoaʻi e kāingalotu. ʻA ia ʻaho ni ko e moʻui ʻaki, ʻa e ongo living the gospel of Jesus Christ. Moʻui ʻaki ʻa e ongoongolelei, ko e ʻuluaki ia. Ko hono ua, ko e ngāue fakatemipale, mo e ngāue fakatohi hoko. Ko hono tolu, ko hono fakaafeʻi ʻo e tangata mo e fefine kotoa pē ke haʻu kia Kalaisi. ʻO fakafou ia ʻi he ngāue fakafaifekau. Pea ko hono fā leva, ko hono tokangaekina ʻo e paea, pea mo e faingataʻaʻia. Ko e misiona e Siasi ko eni ʻi he ʻaho ni ʻi māmani kotoa. ʻOku ʻoange leva ʻa e fatongia ko ia, ʻa ia naʻe ʻoange kia ʻEtuate Patilisi. ʻOku ʻoange leva e fatongia ko ia he ʻaho ni ke taki ai e pīsope. Pea tokoniʻi leva ʻa e pīsope ʻe he palesiteni ʻo e kaumātuʻa mo hono ongo tokoni, mo e palesiteni ʻo e Fineʻofa mo hono ongo tokoni. Ko e kaungā fononga ia ʻi he tafaʻaki ʻo e pīsope, ke fakahoko ʻa e fatongia mamafa ko eni, ko hono tokangaekina ʻo e paea pea mo e masiva. Naʻe pehē e lea naʻe fai ʻe he Ngikilisi, kau pīsope, fakafonu homou loto ʻaki ʻa e ʻofa. ʻI he taimi ʻoku tangi atu ai e kāingalotu, ko e fiemaʻu ha tokoni. ʻOua naʻa ke hanga fakamaauʻi e kāingalotu. Ka ke sio ʻaki ʻa e ʻofa faka-Kalaisi. Ko e lea ia naʻe fai ko ia ʻe he palōfita ko Nelson ʻi he konifelenisi ko ē naʻe toki ʻosi. Naʻa ne pehē ai, ke fakafonu ʻaki hotau loto ʻa e ʻofa faka-Kalaisi, ʻa e charity, pea mo e virtue, pea fakamaʻa ʻetau fakakaukau mo hotau loto. Pea te tau lava leva ke ʻunuʻunu atu ʻi hono ʻao ʻoku tau maʻu ha falala kakato. Ko e meʻa te tau lea hake ko ē ki ai, ko e meʻa te tau tangi hake, ko e meʻa te tau fai, kapau tau fai ha faʻahinga pe ha meʻa ʻoku tau fai, ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakahoko ʻa e ngaahi tāpuaki. Pea te tau tuʻu ʻaliʻaliaki ʻi he ʻao ko ia ʻo e ʻEiki. He ko koe pīsope ʻoku ʻi ai ʻa e foʻi kī ko ia. Naʻe lea mālie naʻe fai ia ʻe ʻEletā Ashton ʻo fakaʻamu e foʻi lea ko ē ko e ʻofa Kalaisi. Naʻa ne pehē ko e ʻofa Kalaisi ko ha taha ʻoku lava ke ne sio atu ki ha fehālaaki ha taha, pea ne ʻiloʻi, pea lava pē ia ke nofo fakataha, lava pē ke ngāue fakataha pea mo e tokotaha ko ia. Pehē foki he fakamatala ko ē ki he virtue pe ko e fakakaukau maʻa, ʻa ia naʻe talaange ko ē ʻe he ʻEiki ko ē kia ʻEtuate Pātilisi, ko e tama ko ē ʻoku ke loto maʻa. Ko e ʻuhinga foki ia, he ko e loto maʻa ko ha meʻa ia ʻoku kamata mei he loto pea mo e ʻatamai. ʻA e loto maʻa. Pea ʻoku fafanga ʻa e meʻa ko ia ʻi ʻapi. ʻOku akoʻi pea fangafanga ia ʻi ʻapi, ʻa e meʻa ko e loto maʻa. Ko e founga ia naʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻoange ko ē ke tauhi ʻaki e masiva mo e paea. Pea mo e ngaahi founga kehe, he ngaahi fehuʻi naʻa ku tala atu ko ē ʻanenai, naʻe tali kotoa ia ʻe he ʻEiki ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 42. Fēfē leva ʻa e founga ʻoku tau hanga ʻo tokangaʻi ʻaki e paea mo e masiva ʻi he ʻaho ni? Ko e fatongia mamafa ko ia ʻoku ʻoange ki he pīsope. He ko ia pē ʻoku ne lava ke fakangofuaʻi ʻa e tokoni ko ē ke fai. Ko hono fakafehokotaki ʻo e tokoni mei he kāingalotu ki he pīsope, ʻoku fakafou mai ia ʻi he kau lakanga tauhi. ʻOku fakafou mai ia he tā hangatonu mai pē ʻa e mēmipa ia ki he palesiteni ʻo Fineʻofa, pe ko e palesiteni ʻo e kaumātuʻa, pe ko e maʻu ʻe he palesiteni kaumātuʻa, palesiteni Fineʻofa, ha lipooti hangatonu mei ha niʻihi kehe ʻo fekauʻaki mo e fiemaʻu tokoni ʻoku hoko ʻi he uōti. Pea ʻoku fiemaʻu leva ia ke sio e niʻihi ko eni ʻaki ʻa e mata mo e sio ʻo e founga ʻoku maʻa mo haohaoa. ʻO ʻikai ke ha loto fakamaau ʻe tāmateʻa, kae sio ʻaki ʻa e ʻofa haohaoa ʻa Sīsū Kalaisi. ʻOku ou manatuʻi he taimi naʻa ku pīsope ai, haʻu ha tangata ʻi hoku uōti ʻo tala mai kiate au, ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku ʻasi hono ʻelelo tapu ange mo ʻetau fetalanoaʻaki. Kamata ke fakapupula ʻo hangē ha kanisā. Pea u fakamahaki ko e kanisā. Ka ʻoku ʻikai ke ha ʻinisiua ia ʻa e tangata ko eni. Naʻe fiemaʻu ʻe he fakamahaki ia ke ʻoange e vaeua ʻo e lahi ko ia ʻo e tongi ʻo e silini ko ia ki he faitoʻo ko eni, pea toki kamata ke fai e faitoʻo. Ka ʻoku fakautuutu foki ke tupu ʻa e kanisā ia he tangata ko eni. ʻI he taimi naʻe haʻu ai e tangata ko eni ʻo fakalea mai kiate au fekauʻaki mo e fiemaʻu, naʻa ku ongoʻi ʻeku ʻofa lahi ki he tangata ko eni. Tangata ia naʻe ʻaonga heʻemau nofo, heʻemau feituʻu. Naʻa ne fua mateaki hono fatongia ʻi hono hoko ko ia ko e kulupu lita ʻo e taulaʻeiki lahi. Pea naʻa ku talaange, tuku pē ke fai haʻaku kiʻi feinga. Pea u fai ʻeku feinga ki he palesiteni ʻo e siteiki, ko hono ʻuhinga foki ʻoku lahi e silini ʻoku fiemaʻu ia mei he silini ʻoku ou lava ʻo fakamafaiʻi. Pea mahalo pē naʻe tuʻutuʻuni mai ko e ʻikai, ko e pē ʻe fakakaukau e palesiteni siteiki pea u foki mai pea u tā leva ki he ʻōfisi ko ia ʻo e pīsope pule ʻo e siasi. Pea u tā atu, tali mai he sekelitali. Pea u talaange e ʻuhinga ʻoku ou tā atu. Naʻe fai hano mālie. Naʻe ʻomai e pālangi ko eni kiate au. Naʻe talaange, Pīsope, ko e foʻi moʻui mo e laumālie ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fakatatau ʻaʻana ʻi he ngaahi koloa ʻo e moʻui ko eni. ʻOku mahuʻinga ange ʻa e moʻui. Paʻanga ia ko ena ko e kiʻi paʻanga siʻisiʻi ia. Tokua ke fakatatau ʻaki e moʻui ʻa e mēmipa ko eni. Talamai ʻe he sekelitali, te u ʻoatu e ngaahi meʻa fakapepa. Hangē ko e fakafonu ʻo fax mai kiate au, pe te ke email mai kiate au. Pea u talaange, fēfē muʻa ke fai haʻaku kiʻi feinga taha. Pea ʻikai ke lava ia te u toki tā atu. ʻOku ou ʻiloʻi ʻe au ia ʻoku lava eni ia ke u fetuʻutaki atu mo e kole. ʻI ai ʻemau pālangi naʻa na ngāue ko e uōti naʻe ui ko e service missionary mei he inner city. Pea naʻa ku kole ange naua ke na hanga ʻo fakatotoloʻi ko e hā ha founga ʻe lava ai ke faitoʻo taʻetotongi ʻa e mēmipa ko eni. Naʻa na ʻalu leva naua ki he inner city missionary. Pea ko e tokotaha ʻoku pule ʻia nautolu, naʻe retire mai ia mei he falemahaki ko eni ʻoku ʻiloa ʻi Sōleki ni ko e IHC. Falemahaki lahi ʻi Sōleki ni. Naʻe pule ai e tamai ko eni. Hanga leva e tama fakahinohino ʻo e mātuʻa ke haʻu ʻo talamai kiate au ʻa e founga ko ē ʻe fai ke faitoʻo taʻetotongi ai ʻa e mēmipa ko eni. Pea naʻe fakahoko leva ia ʻo moʻui e mēmipa ko eni. ʻE fāmili Hunuaki Nālalafua he efiafi ni. Kapau naʻe haʻu e tangata ko eni, naʻe ʻikai te u maʻu ʻa e ʻofa faka-Kalaisi ke u sio fakalaka ʻi hono ngaahi vaivai, ʻo hangē pē ko e ngaahi vaivai ʻoku ʻi ai ʻeku hoko ko e pīsope. Ka u maʻu ha holi ke kumi, pea fakatotolo, pea feinga ke maʻu ha tokoni. Maʻa e mēmipa ko eni. ʻOku ou tui pē heʻikai ke tau fonua ʻa e fononga ʻa e tokotaha ko eni. Ko ia ʻoku ou fakatokanga atu, ʻoatu mo e fakamanatu ki he niʻihi ko ia ʻoku nau maʻu ʻa e mafai fakaʻotua ke tokoniʻi siʻi kau faingataʻaʻia. Pehē mai te mou maʻu ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi. Sai ange pē ke ke halahala tokoni pē koe. ʻIkai ke ʻi ai ha palopalema ia ai ʻi hoʻo kuku ho nima. Ka siʻi ʻauhia, pe mate, pe faingataʻaʻia ʻa e fāmili ko ia ʻoku ke hoko ko e tauhisipi koe ki ai. Pea te u ʻomai hiki e fakatokanga ko eni. Kapau ʻoku ʻikai te ke fanongo pea ke tokanga ki hoku leʻo, pea ke talangofua ki ai, ʻoku ʻikai te ke hoko koe ko ʻeku ako. Ko e lao ko e fakatapui ʻoku kei māfana pē ia ʻi he ʻaho ni. ʻOku kei hoko pē ia ko e lao ke ta moʻui ʻaki. ʻE kitaua he 2025. Ko e fakatokanga ʻoku ʻomai ʻe he laukonga ʻi he uike ni ia. Ke ta hanga ʻo manatuʻi ko e meʻa kotoa pē ʻoku ta maʻu, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e poto ʻoku ke maʻu, poto ʻa e ʻOtua. Ko e manava ʻoku ke maʻu, mana ʻea ia ʻa e ʻOtua. Meʻa kotoa pē ʻoku ke maʻu, meʻa ʻa e ʻOtua. Ngaohi ʻe he ʻOtua ho sino. Pea ne tāpuekina ʻaki koe ʻa e poto fakangāue. Tāpuekina ʻaki koe ʻa e ivi mo e mālohi. Ke ke maʻu ha paʻanga ʻi ho nima. Pea ʻoua naʻa ngalo ʻia koe, ʻe ʻekeʻi ʻe he ʻOtua ʻa ho lakanga tauhi ki heʻene koloa. Pe naʻa ke lava ke ke hanga ʻo fakaʻaongaʻi ha konga hoʻo koloa ke tokoni ʻaki ha niʻihi kehe. Tā neʻineʻi ke ne folofola pehē, kapau ʻoku ke ʻofa kiate au, pea ke fai ʻeku ngaahi fekau. He ko au, ko e maama, mo e moʻoni, pea mo e moʻui, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.